Oke, Sigawe, sekarang kita ada sama-sama deng torang pe tamang-tamang mentor dari Bitung yang penentu torang pe event semalam yang sukses luar biasa, Parade Sound System Talaud 2023. Penyelenggara, sponsor utama, Bro God Life Albert Lacandu. Ini torang mo bincang-bincang sadiki tentang pengalaman soal sound system dari torang pe mentor. Ini torang pe bro Frankie Porong. Frankie Porong, biasa dong pangge Angki. Angki. Baru torang pe bro Modi Bentian. Modi Bentian, pangge Modi. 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 Baru torang pe ade Fael Sangiang. Apa kata? Fael Sangiang. Fael. Biasa jo pangge Fael, eh. Fael Sangiang. No, kita mo tanya-tanya dulu sadiki. Ini dari grup atau apa dong pe istilah, torang le orang Talaud kok baru kali ini mo dengar-dengar. No. Oh, komunitas. Dari mana ini? Bass Bitung. Bass Bitung. Bitung. Bitung Audio Squitting. Bitung Audio Squitting. Oh, iya. Coba bacarita dulu tentang ngoni pe komunitas itu. Nah, depe torang Bitung ini dia, depe awal mula ya. Bagini nih sama deng mo ada mo event. Jadi karena torang kalau mo event untuk alat terbatas di satu orang, satu owner. Jadi torang bikin komunitas pe boleh mo baku-baku tongka. Baku tongka dan macam ada transmitter yang kurang, loudspeaker yang kurang, atau power yang kurang, boleh mo pinjam pa tamang laeng. Deng lantas torang di Bass Bitung ini dia, torang kalau tiap mo iko lomba, ya, ada hasil yang memuaskan karena torang pe master. Oh, gitu ya. Master juga lumayan itu orang. Lumayan. Jadi torang Talaud ini, mari bro. Ah, ya. Ini. Sini, sini. Duduk sini supaya kita mo duduk sini. Nah, ada bincang-bincang sadiki deng pe mentor-mentor dari Bitung ini yang kebetulan ada akomodasinya tinggal di TV Talaud pe rumah. Ini kan dari torang pe tamang Valen. Valen. Tadi torang so bacarita. Jadi ini merupakan satu pengalaman baru dari torang orang Talaud, kan. Kira-kira apa yang sebenarnya torang musti siapkan di kegiatan-kegiatan atau di sound ini supaya torang boleh tampil di battle, sound battle ini? Ya, kalau menurut torang, kalau yang perlu disiapkan dalam battle sound, biasanya transducernya musti siap yang maksimal. Harganya maksimal. Oh, transducer. Terus dia pe dapur pacu, power, LMS, mixer juga. Terus data bilang. Dia pe persiapan-persiapan lain, no, kan. Pertamanya dia pe listrik, no, pegangan listrik. Box. Baru yang paling penting lagi box. Untuk kalau di kelas-kelas racing, rupa balap-balap kemarin, nang, torang pe custom box itu penting sekali. Penting sekali custom box itu ya. Karena dia pendorong, no, for suara, frekuensi dia suara. Lain box, lain juga depe hasil. Oh, begitu. Jadi memang depe Iya. Custom. Custom box itu menentukan, ada yang tababale, ada yang menghadap belakang, iyo toh? Itu box, walaupun di luar secara kasat mata torang lia sama, tapi beda di dalam. Oh, begitu ya. Beda selisih-selisih 1 senti di depe dalam. Beda depe kualitas, depe Depe suara. Suara beda ya. Nah. Jadi tergantung itu apa itu? Feeling, kreativitas, atau memang dia dapat di ilmu atau seperti apa? Kalau itu torang pe Master Stephen Pitoy, dia ya, dia banyak mencari. Oh, jadi banyak, deng banyak, memang ilmu di bidang itu. Jadi rata-rata RS Custom pe box da, ya, malang-malang buana lah. Sampe di daerah Ternate. Kong so pernah ke mana, ke mana ini? Iya. Kalau dari 2 minggu lalu, Tobelo. Dari RS Custom pernah juara di Minut, pernah juara di Tomohon, pernah di Gorontalo. Gorontalo itu waktu lalu dua unit alat di bawah sana. Itu RS Custom. Iya, itu. RS Custom punya. Dia dua alat itu menang juara satu dua. Terus di Ternate. Ternate, di sana kan ada torang pe satu komunitas lagi. Yang nama Son Bulojo itu. Di kelas 10.000 dan kelas 5.000 itu juara satu, satu. Untuk di Sangir Talaud, di Sangir Talaud di daerah-daerah mana ini yang so di Nusa Utara ini so menyelenggarakan event-event begini? Oh, kalau untuk pengalaman sih baru ini perdana. Di Talaud? Talaud ini. Oh. Mar, ada info di Tahuna pernah beking atau di mana? Kalau di Siau, kalau nggak salah. Yang lalu, tuh. Yang lalu, Siau, tapi battle cuma amatiran begitu. Oh. Begitu. Parade setengah. Parade, ya. Karena wilayah seputaran Madora. Oh, di wilayah seputaran itu, ya. Kong ada itu depe alat itu. Ada beberapa penonton bilang, karena memang torang awam, ya, baru kali torang pe penonton-penonton membludak luar biasa, ada sekitar 7 ribuan sampai 10 ribuan penonton yang hadir pada saat tadi malam, ya. Kemarin. Iya, kemarin itu, kemarin. No, itu dorang bilang, "Kiapa kong bagitu dang?" Dorang pe suka kwa itu mo dengar lagu anteru, kong depe, torang bilang depe lentu, depe bass dapa dengar bagus. Mar tadi malam dong lia kiapa kong pelang kaya bang, bang. Itu kira-kira bagaimana? Itu begini, torang cuma cari puncak lagu. Kalau torang saja mo tahan barang 2 menit, sudah 1 menit saja. 1 menit itu alat bisa. Pastilah dia transduser mo putus apa power yang mo. Kong itu alat itu bagaimana itu alat itu? Apa depe nama itu alat itu? Oh, SPL meter. SPL, oh, ya, namanya torang tahan lagu to. Kalau torang mo penonton pe maksud dang mo dengar full dang itu lagu torang mo putar dang. Oh. Makanya itu ya teknik-teknik. Teknik. Itu kurang teknik dari orang yang bajoki, loh. Ah, joki. Itu depe nama joki. Joki. Heeh. Baru di belakang sound itu depe nama apa? Dapur apa itu? Dapur pacu. Dapur pacu. Dapur pacu. Nah, itu ada master no di situ. Oh, jadi ada tiga komponen kita dapat dengar tadi, man. Dapur pacu, joki, deng SPL meter. SPL meter. SPL meter. Itu ada tiga elemen itu dia. No, itu dapur, jelaskan dulu itu dapur apa itu? Dapur pacu. Dapur pacu. Kalau dapur pacu itu depe power-power, no. Jadi harus standby, ya. Oh, standby. Bukan mau tanya itu bagaimana dapur pacu siap? Iyo, siap. Kalau so siap, sudah, no. Baru dia tanya lagi di motor, joki. Siap, kalau siap, sudah. Siap, sudah. Kurang dari SPL meter, no. SPL meter. SPL meter lagi siap, siap, langsung. Jadi ready satu kali. Ready satu kali. Ready satu kali. Ready satu kali. No, tugas dari dapur pacu itu? Kalau dapur pacu, depe tugas macam kemarin toh, dia yang jadi Iya, dapur pacu toh, dia dapur pacu. Itu mo lia jang sampe tiba-tiba alat so limit, limit atau protect power. Menjaga. Menjaga. Jadi dia kontrol di belakang selama event itu, selama sementara lomba itu berlangsung, dia lia lampu kontrol di power, di DLMS. Jadi dia kalau macam power protect, pasti dia kode apa, power protect. Oh, protect. Oh, off. Kalau terlalu paksa kan pasti mo lebe parah depe. Lebih parah, lebih. Depe kerusakan mo lebe parah, toh. Itu dapur pacu. Kong kita lia dapur pacu da setel depe kelurusan tu da ada kekir-kekir ke SPL itu. Bagaimana itu? Titik ukuran, Pak. Titik ukuran, nang. SPL lah. Yang jadi titik tray itu supaya Supaya apa itu dimaksud itu? Supaya itu alat ukur memang lurus, ya. Lurus lah. Ya, terima memang. Terima, terima langsung. Dari kelurusan form. Itu dapur pacu pe tugas itu, ya. Kong itu ukuran itu depe jarak bagaimana itu? Depe jarak dari SPL ke speaker itu? Kalau untuk jarak tergantung torang pe bacarita. Cuma karena itu SPL meter kan dia ada depe max toh. Dia kira-kira berapa SPL meter sekarang? 1332, 133. Kalau di alat ukur sendiri dia tertulis 132. Nah, jadi makanya torang ada pe jarak ukur. Kalau macam dia main 10.000 tuh, 10.000 di jarak satu macam di jarak cuma 25 meter, so pasti dia mau capai di 132. Error. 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 Bisa error. Error alat ukur. Jadi makanya dikasih lebih jauh, lebih jauh. Kasih lebih jauh. Lebih jarak. Supaya dia nyanda error. Kong tu joki tu ja, tek, tek. Bagaimana itu? Ya, itu Salah satu teknik gitu. Oh, salah satu teknik. Iya, teknik untuk menaikkan SPL. Supaya SPL. Ya. Di mana ada momen-momen tertentu. Saya lagu tuh. Ada momen itu so feeling itu ya. Itu kan sebelum mulai lagu kan sudah dibagikan dulu. Oh. Jadi harus dipelajari. Dan itu lagu itu mesti lagu dari panitia? Iya. Oh. Jadi harus dipelajari. Lagu itu torang mesti pelajari, no? Mesti pelajari, joki-joki itu pelajari. Iya. Di mana itu depe? Di mana depe puncak? Oh, puncak, begitu. Oh. Biasa kan kalau macam itu ada di tep-tep dulu dang ada depe tulis, depe Iya, iya, grafik iya. itu. Depe grafik gitu. Torang, oh, detik ke berapa, ke berapa ini lagu ini depe puncak. Ah, di saat depe puncak itu taruh dulu, pak. Oh, begitu. Itu kasih full itu. Kasih full itu. Mar nda terlalu lama dan Nda terlalu lama. Kiapa dia sampai nyampe terlalu lama begitu? Bum, nda bisa terlalu ser. Terlalu ser lewat. Oh, begitu. Baasap, baasap, tabakar, iya. Jesse punya baasap tadi malam. Kemarin itu. Baasap. Jadi teknik seseorang, ada kan macam di sini, dia pe lapat, pat, so yang kasih balik. Udah, nanti tinggal tunggu deh, kan, itu dia. Iya, iya. Baasap. Baasap. Kong tu di, apa itu? Di penilai apa depe nama alat apa itu? SPL. SPL itu. Bagaimana itu depe, ada depe cara mo balia itu dia? Kalau di SPL meter sih nyanda, depe tugas nyanda terlalu berat. Pe dapur pacu siap, joki siap, SPL meter siap, oke, ready, langsung finish. Next. Dia jalan tuh. Iyo, dia jalan. Dia jalan. Jadi dia cuma pantau itu depe alat tu jauh bergerak. Dia kan tahu itu sementara apa itu dia tabaca-baca terus. Tabaca terus ya. Kalau alat dia nyanda mo takuat, depe dB nyanda mo nae. Wah, gitu ya. Kalau macam dia 100, cuma 110, kalau torang nyanda tambah kasih kencang, dia tetap 110. Tetap 110. Kong depe mo nilai itu kan cuma satu kali begini, depe nae itu yang paling tinggi itu yang dinilai. Ah. Ya, itu yang diambil. Sama deng kalau mau Di SPL meter itu dia, apa yang paling kuat yang masuk pa dia, Itu yang dia Itu yang dia ambil. Itu yang dia tahan, no? Oh, sama deng mo batensi bagitu deh. Ah, so tensi itu sampe darah 120 bagitu. Baru di situ kan dua alat ukur. Iya, ada dua. Ah, tiap itu ada dua. DBA deng DBC. C. Kalau DBA itu untuk depe mid. Mid. Depe mid. Itu vokal, dia bilang suara orang. Suara orang. Atas. Kalau depe C, depe low itu, depe bass. Depe bass itu. Bagitu. Jadi, torang so mulai dapa tau kote bagini tu depe mekanisme battle sound, yo to, mulai dari depe dapur pacu. Pacu, depe joki, depe SPL, ada tiga komponen. Ah, baru ada itu, dong bilang notulen video. Itu cuma saksi. Oh, saksi itu? Iya. Saksi. Dorang bilang nyanda ada dusta di antara kita. Oh, bagitu. Jadi video, no? Dorang video. Itu peserta tuh yang perform waktu itu? Mau peserta, mau panitia. Oh. Bukti, no? Jadi bukti. Bukti. Bahwa torang itu di SPL meter, torang seng kore-kore. Pe ready, pe max, langsung kasi biar. Jadi torang tinggal mo jaga, no? Tinggal jaga itu, eh. Tinggal jaga. Jadi memang Ini nyanda mo badusta ini. Ini apa nyanda mo badusta? Ada saksi, ada video, no? Ah, ada saksi, ada video. Kalau kor kan badengar, ah, tergantung depe talinga, yo to. Mar ini alat, yo to, saksi memang depe, oh, depe nilai ta hitung di situ, ya. Jadi memang nyanda ada dusta di antara kita itu. Barang itu dia. Kalau kuat, ya kuat, no? Kuat. Baru itu, tadi depe alat-alat itu, depe sound-sound itu dia, ya. Itu memang musti siap. Depe transducer. Kong, biaya kira-kira, apakah makin mahal makin bagus atau karena tergantung dari depe teknik untuk mo rancang, mo rakit itu? Bisa dibilang makin mahal lebih bagus. Dan itu lebih, no? Itu le. Dari Ada yang macam transducer, orang bilang, murah meriah. Memang, tapi untuk mo di lomba-lomba sound bagini, musti harus cari transducer yang memang deng depe power musti yang Yang bagus punya. Yang bagus punya. Bagus, mahal, tantu depe garansi, depe 99% bagus. Mar, itu juga barang mahal to, torang beli barang mahal, kalau torang salah pak deng depe box yang nyanda sesuai dengan depe spek, Salah satu. Nilai. Salah satu. Tergantung settingan. Dan box speaker, nah, box speaker yang torang mo, misalnya torang beli Cooper ini atau speaker merek ini, so beli harga mahal-mahal, setelah torang kase baku par deng box yang nyanda sesuai deng depe apa, tantu depe hasilnya Depe hasilnya maksimal. Maksimal. Ya, maksimal. Kreativitas, pengalaman le, ya. Ya, jadi si gawe memang torang musti banyak kali mo biking event-event sama deng ini, ya. Torang pe tamang-tamang laeng juga mo biking bagimana. Ada banyak di Talaud ini desa-desa yang memang samua desa pasti ada. Nah. Tapi yang iko klamaring memang belum maksimal karena memang dorang masih barapa dengan informasi sama deng ini, ngoni so boleh basiap-siap ini. Iyo, karena torang mo biking di Rainis, di sesi 2 di Rainis. Waduh, so musti lebe gaga. Persiapkan diri. Persiapkan diri. Karena sama deng tadi ini pengaruh juga deng depe apa? Depe box. Depe, nah, depe apa ini? Pengalaman-pengalaman ini pengaruh di harga sound nanti di acara-acara dah. Tapi kalau pengalaman torang, pengalaman torang ya, di sana, alat kalau dia habis untung BT Sound, iyo, itu laris manis. Harga naik. Jadi, depe harga untuk acara-acara untuk tertentu. Acara-acara, iyo. Ya, acara. Banyak-banyak yang mau order, iyo, banyak order. Banyak order. Jadi memang betul, ini event-event begini akan kasih naik depe. Karena ini kan kalau event macam BT Sound ini, depe istilah kalau mo baku hitung, malah itu owner-owner malah rugi, bukan untung. Oh, gitu. Iya. Nyanda mo dapa untung. Nah, nyanda mo dapa untung. Cuma depe gengsi depe nama sound ini, no, yang torang mo cari. Jadi kalau torang macam torang selalu menang di bagitu, itu pasti torang pe harga jual naik. Nama dari sound itu ya, nama dari sound. Kalau untuk mo cari depe mo untung iko battle-battle bagini, nda ada untung. Ya, depe untung, iyo. Kalau mau dibandingkan deng hadiah yang dia dapat, kong biaya yang torang keluarkan, iya, nyanda untung. Cuma depe timbal balik itu lah. Timbal balik, iya. Depe timbal balik, torang pe nama, torang pe nilai jual, torang pe sound ini dia memang meroket, no? Meroket, ya. Jadi, si gawe memang ada sama deng torang pe mentor-mentor bilang, berapa sih torang mo dapa dibandingkan deng torang pe biaya custom itu, sound, ya. Depe harga luar biasa. Kira-kira coba, ngoni boleh mo taksir selama ini yang ngoni tahu satu unit sound itu, depe harga paling total itu paling tinggi itu ngoni yang pernah tahu berapa itu? Kalau dia kelas 5000 yang spek so bagus dang, ya 100, 100, 100 begitu. 100 juta. Ah, sekarang 5000 dan 10.000, itu di mana depe beda? Ah, kalau 5000 dan 10.000 depe beda. Kalau 5000 kan dia cuma ampa biji, ampa apa yang, ampa speaker, depe low, depe ampa low, ya. Di atas ampa juga, ampa. Ampa juga depe middle. Depe low. Depe mid. Kalau dia 10.000, tambah no. Tambah lagi. Jadi depe ukuran memang di jadi delapan dia, iya, delapan low, delapan speaker di atas mid. Depe serapan listrik itu yang diukur, iya, toh? Depe 10.000. Baru, so, pasti power juga ditambah. Power juga ditambah. Ditambah. Macam biasa cuma pake ampa channel sebelah, so pasti musti jadi delapan channel. Kong kiapa sampe ja angus ja tadi malam ta lia Jesse punya baasap? Itu kiapa sampe baasap bagitu? Tadi tu, stop bermain di Ya, itu salah satu Ya, faktor error. Ya, mo bilang Mar ini bukan kesalahan teknis mungkin. Nah, mar ini bukan kejadian yang pertama kali. Ini so biasa. Kan kalau di battle sound memang so biasa. So biasa, ya? Di dunia battle sound. Battle, battle, ada sampe baba api di speaker. Oh, begitu, ya? Tabakar. Tabakar memang. Iya. Makanya ada kan lain kali torang tanya pa yang punya alat ini. Ini mo kase habis. Kan mo cari untung. Iya. Kalau mo cari untung toh. Jadi kalau macam owner yang punya alat bilang, "Romba." Romba. Biar depe risiko apa? Risiko mo, mo, iya. Bagitu, eh. Romba, romba. Romba. Bagitu. Jadi memang so depe cadangan memang, no? Sebelum mo pigi Balap sound. So ada depe. So ada depe transducer. Depe banyak for depe cadangan. Yang biasa kan kalau macam dia battle, ini kan kemarin cuma parade toh. Kalau dia mau battle, biasa macam tiga putaran. Tiga putaran. Oh, begitu, Cok. Ada bawa penyisihan dulu. Oh, begitu. Babak kedua baru final. Final. Kalau ini kan sama dengan ini cuma parade. Satu kali putaran. Satu kali putaran. Jadi perbedaan antara parade deng battle bagaimana tadi? Kalau parade, dia cuma satu kali putar. Langsung jumlah dah. Langsung. Poin tertinggi, juara satu, dua, tiga. Kalau dia battle, dia penyisihan dulu. Lagu pertama, lagu Cari kedua. Macam dia ada 100 peserta, 100 peserta dia cuma cari sekitar 10. Jadi dia jadi 50 lah, dari 100, lari kedua 50 toh. Baru terakhir itu tersisa 25. 25. Cari satu, dua, tiga itu. Oh, begitu. Jadi tiga putaran. Kalau mau bikin 40 ada 25 jadi delapan misalnya, Nah, gitu. Kurang lebih Ya. Depe perhitungan begitu. Oh, begitu dang. Jadi kalau di battle itu ada depe, apa namanya, depe grup-grup begitu ya? Iya. Ada depe. Kalau torang sini belum, ternyata torang di sini ya sama deng ketua panitia Hani Mokoginta bilang, torang di judul ini kan parade ya. Ya, betul itu, torang masih parade. Mungkin berikut torang so mo bikin battle, kalaupun tamang-tamang Talaud so siap, ya, Iya. So siap, torang so mo bikin battle. Battle sound system Talaud. Tapi torang mo bikin dulu parade-parade. Tiap-tiap kecamatan torang akan buka dulu, Kecamatan Beo, Kecamatan Rainis, di kecamatan mana, Geme atau Kecamatan Kabaruan, Moronge, Kecamatan Salibabu, torang akan bikin di kecamatan-kecamatan. Baru torang ketika so banyak depe peminat, baru torang mo bikin battle. Ya, toh, torang harapkan juga torang pe mentor-mentor ini. Torang ini kita, torang katakan mentor karena memang pengalaman, deng torang undang pa beliau-beliau ini untuk datang. Ya, setidaknya torang bisa timba pengalaman, kan? Kira-kira begitu. Oke, terima kasih teman-teman so datang di Talaud. Terima kasih. Oh iyo, kesan-kesan dulu. Mulai torang pe tamang satu-satu. Kesan. Semoga dengan adanya ini parade sound, pasti ke depan so tatamba-tatamba dan so ada kemajuan toh, so tatamba ilmu apa semua toh. Berikut-berikut, mudah-mudahan tatamba peserta. Oke. Berikut. Untuk saya sendiri, semoga dengan adanya acara kemarin, seluruh sound system yang ada di Talaud bisa semakin solid di sini lah. Iya. Dan mudah-mudahan ke depan kita bisa ada seperti komunitas masing-masing lah. Iya, torang di sini ya. Mungkin di bagian selatan ada sendiri komunitas khusus Talaud. Dan yang akhir, semoga semakin jaya for sound Talaud. Oke, terima kasih. Berikut dulu. Kalau kita, kita pe kesan, kita kemarin apa? Rasa wow, ini acara ini cuma peserta cuma sedikit ini. Mar itu animo, animo masyarakat luar biasa. Oke. Kita pe kesan, ih, apalagi ini kong macam dia jumlah peserta kong banyak. Iya, iya. Mungkin lebih banyak itu manusia mo datang. Sampe oma-oma rekeng kemarin muncul di, sampe di, memang luar biasa memang. Apalagi kita kalau depe jumlah peserta lebih yang. Iya, iya, iya. Itulah. Oke. Terima kasih. Iko torang pe bungsu ini. Ya, untuk kita sendiri semoga supaya di Talaud ini supaya depe audio-audio semakin lebih maju. Dengan adanya ini kan supaya banyak depe tambahan-tambahan ilmu toh. Iya, iya. Supaya diharapkan teman-teman sini boleh lebih tahu karena ada parade-parade begini supaya semakin lebih maju, no? Gitu. Oke, iya. Nah, terima kasih, bro. Tamang-tamang so datang jauh-jauh dari Bitung. Sehat-sehat. Selamat sampai tujuan. Amin. Iya, iya. Oke, ya, terima kasih. Iya. Oke.